Nya kan? Nya, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, tawoe u rumoh ikab jamok malam. Tapeugak keuleumbu, tapeudeb apui, bék ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih ikab lah, nyang meudarah-meudarah, alah tanyoe sabe. Sabe-sabe teubiet darah, han keunong peunyakét. Ureuëng agam ngon ureuëng inong leubeh le peunyakét nyang na bak tuboh droeneuh ureuëng inong. Nyoe lakée meu'ah. Leubeh le peunyakét nyang na bak ureuëng inong. Uroe nyoe pakon tanyoe agam dum nyang dum sakét, ureuëng inong jareue na seutrok-seutrok, kamoe agam. Ya kan? Ureuëng inong le peunyakét, maka Allah geupeugah teuk na darah peunyakét bak droeneuh nyang keu darah haid. Darah haid. Nyan haid nyan na nyang muda teubiet siuroe simalam, na nyang 2 uroe 2 malam, 3 uroe 3 malam, na nyang paleng le tujoh, na nyang le lom 15 uroe nyoe mi kan? Nya kan? Darah haid teubiet darah kuto. Aci neubayang hai mi nyoe lakée meu'ah kon peugah keu dajeue. Nyan droeneuh nyang meuhé-meuhé, ci neucok darah nyan dari uroe phon meunyoe nyang 15 uroe, aci neupeusapat darah haid nyan neukalon dub na jai teubiet darah haid. Nah, iladôm lakée meu'ah nyang model meucak-cak, teubiet darah haid nyan suab. Meunyoe geupasoe lam tima ubeuet nyan, karab saboh tima. Nyang ubé noe plôk, peunoh nyoe meunyoe darah 15 uroe. Maci neueu teuk nyan darah haid, nyan darah kotoran. Iteubiet darah kuto lam tuboh. Nyang geupeugah lé Allah, nyang keujeuet ureuëng awai bah meuhé keudeh meunan halangan-halangan di jameun. Darah teuh han tadong, hana tinggi darah, han sakét ulée teuh. Uroe nyoe pakon ureuëng inong watée taeu ka tumbon-tumbon, rupanya geujieb ubat bék teubiet hé. Darah beutidong hé. Ci neubayang teuk meunyoe saboh-saboh nyoe darah nyang dub noe teudong darah kuto lam tuboh. Nyang keujeuet bang ka keunong pél KB hana teubiet lé darah ka tumbon. Dudoe teuh ka tumbon meusibok teuh ngon diet. Teuh bakso hanjak pajoh. Teuh sosis hawa. Bu pajoh dua aneuk pakat lagi diet. Péng gok jai geupuai lakoe pajoh hanjeuet dudoe plak maté. Alah hai bangai hai. Kok bangai? Gara-gara jih tumbon. Ureuëng inong bang ka item nyoe suab, tumbon, muka itam dudoe inoe ka muitam teuh ka plek. Mubloe teuh beudak. Lampu, ya, lampu. Teuh tapeugah nyan cerita lampu putôh. Hanjeuet sagai meucukok keunan. Kan nyoe lôn ragu kuci peue na ureuëng inong peukeunong rak luwa peue. Kadang ipeukeunong lôn keunong lampu. Bukai lé. Hai teungoh tapeugah nyang nyoe pun salah nyoe kan? Ha, tu. Gara-gara pajoh nyan meutumbon ka muka hana gét, dudoe meutabloe-bloe teuh beudak ka tapeugleh muka. Allah Taala ka geuatô meudeh. Geuatô beumuwatée tanyoe meuhé. Ha, 15 uroe lé nyan prin trok ukeue ka lé, trok buleuen ukeue ka lé lom. Nyan iteubiet darah kuto nyan. Ya, ban lheueh meuhé, ai mi, tai lheueh meuhé, lheueh tamanoe-manoe, kon badan-badan teumangat kan? Berarti saban droeneuh ngon lôn. Ilôn pih meuka kupeugah aju, pat na kurasa nyan. Tapi nyoe lagée lôn peugah nyan mi kan? Ya. Hai, itanyoe lam kitab taeu, meunyoe kon, kon lagée lam kitab bah. Ha, maka tatu'oh nyan trok bak dudoe warna darah hé geupeugah lam kitab. Ha, darahnya merah kehitam-hitaman, bersangatan hitam lom geupeugah kan. Itam darah lagée lengkong nyoe basa tanyoe. Nyoe peugah lam kitab. Teubiet su'uem lom geupeugah. Nyoe mi. Ha. Hai bak droeneuh lôn tanyong sabab ilôn hana kurasa. Peubuet ka keunan lé dakwah beulayoe. Ya kan? Hai nyoe cit nyan. Nyang keujeuet nyang teungoh lôn peugah bunoe, jameun geubeukam iteubiet darah. Bék keunong darah. Nabi neubeukam. Watée Nabi lheueh neubeukam, neucok darah neupasoe lam kaca lagée nyoe. Geuhôi sidroe ureuëng lé Nabi. Meunyoe basa tanyoe hai keunoe kajak ilée. Puta ya Rasulullah, nyoe darah beukam lôn. Kacok darah nyoe sigoe kathom lé keudeh. Kathom bak hana ureuëng kalon. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Gét ya Rasulullah. Nyoe bék na nyang kalon beuh, gét." Geucok ju darah Nabi meugeuba plueng teuk. Geuba plueng geujak thom nyan, teugeuneuek thom inoe lam kiak batée kan. Teuingat geuh kadang na ureuëng kalon. Alah bék inoe, geupeuplueng lé sagoe jih. Sebab di Arab kan beda ngon tanyoe. Itanyoe ban taplueng keunan likot sawét nyan ka hana soe kalon. Ikeudeh talôb lam bak pisang, hana soe kalon, talôb lam paya nyan, hana soe kalon. Ié Arab ka lagèe lam laôt, ju meunan peungeuh. Meunyoe na gunong-gunong, gunong, i gunong meubak kayèe tan. Kadang na ureueng imeusoe meulikot gunong, ieu eunteuk meuyo keutiga nyan, geupeugah Nabi bèk na ureueng kalon. Teungoh geuba plueng, ba plueng darah Nabi, meutingai geuteuk. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Teuingat geuh lé ureueng nyan, "Nyoe darah Nabi ka na bak lôn. Beumeujampu ngon darah lôn kiban cara?" Meunyoe meunan jieb. Payah jieb ngat meujampu. Geucok darah Nabi nyan meugeujieb teuk. Meunyoe hana tapeugah cerita meunan, hana teumang jieb ie. Hana nyang politik nyan, nyang keuneuk pike bak kamoe teungku hana politik. Nyang keu jok-jok bak teungku sigoe-goe kali nyoe. Bukai lé, antah ka tak kampanye. Di ureueng na meunan, teungku bèk meucakap-meucakap masalah politik, teungku. Teungku bèk neupolitik. Teungku hai bèk politik, itak ngon budok nyan jeuet. Kok bangai udép tanyoe. Ka? Rupanya lheueh geujieb, geucok plôk-plôk geuboh. Geujak meurumpok lom ngon Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka." "Na ureueng kalon?" "Na, na." "Aman?" "100% aman." "Bak pat neusöm?" "Lam pruet lôn ya, ya Rasulullah." "Ngon kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue ka jieb darah nyan?" "Meunoe ya Rasulullah, droeneuh ka na neupeugah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem tamong nuraka. Man kareuna ka lôn jieb darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn. Teuma ilôn kiban ya Rasul?" Nyang keu lagèe nyan ju. Hai kiban lagèe nyan. Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata geupeuhareuem tuboh gata lé Allah daripada apui nura. Ya, neutrok bak darah geupeumulia lé Nabi. Mai droeneuh mi bèk sampoe teuh geubeukam lakoe, kan jieb darah lakoe, nyang meunyoe lakoe lam nuraka meusigoe ngon droeneuh tamong. Kai lé? Meunyoe meunan geupeumulia Nabi Muhammad, geupeumulia nyan. Ahli nyan geupeumulia silop, i Tuhan. Meusangkot ngon Nabi Muhammad, silop-silop geupeumulia. Nyang keujeuet teumalem ureueng silop mulia. Boh na teuingat droeneuh meusti meunoe cuntoh. Abu Kuta Krueng, geujak bak rumoh tanyoe. Nyan siap teuh geutamong Abu Kuta Krueng. Likot siap geutamong Abu Kuta Krueng. Oh, ka na ureueng tiji, ju silop-silop Abu peuduek u dalam. Nya kan? Kan trok bak silop. Meusti silop Abu geupeuduek inan sab, geusok silop. Beudah ureueng laén, teungku ijak aki seb meulabô, teungku jibloh silop Abu. Nyan meunyoe ci neubloh silop Abu, itajoe ureueng laén, pum, itumbok bak muka na. Nyang tumbok nyan ureueng hana seumayang lom. Iseumayang hana, tapi itumbok bak muka. Pakon? Ikheun lom, kurang aja kah, hana utak kah, silop ulama kah bloh-bloh. Padahai jih mituri tan ulama. Hai nyang tajak beuet, tapi karena ipeugah-peugah lé gob ulama, nyan trok bak silop ipeumulia. Abu Tumin almarhum lagèe abah nyan, silop-silop itijik lé gob. Teuka mulia ureueng mulia silop. Meusangkot polpen bak kéh bak gantong, nyan silop-silop lengkop polpen. Geukheun lé Abu Syihab, neutuléh siat lumbôi, Syihab tuléh, dituléh, peue ta Abu lôn tuléh, lumbôi HP Teungku Pulan, tuléh sa, tai pulang polpen ka meunoe, nyan pat Abu. Ha kan? Nyang eu jaroe meutindih, nyan pat Abu, nyang geu-eu lom ukeue Abu peuduek polpen. Pakon mulia polpen nyan, padahai cit yum polpen kadang 15 ribèe. Tapi Abu pakai. Aci pakai lé toke bloe sawét. Kabi polpen nyoe siat. Siap ijok ah. Tap itiek meunan. Entai pulang ka, ha, empat ah. Ngui keudeh. Ya kan? Silop Nabi geupeumulia lé Allah, silop peumulia. Bak saboh watèe, Nabi Musa kan jeuet peugah haba ngon Allah. Keunan sifeuet 20 nyang tahafai. Keunan. Wa kallamallahu Musa taklima. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah geumeututoe ngon Nabi, dalil, bak dalil peue ra? Dalil kadi, pupuk kadirun. Dalil kalam. Hai wa kallamallahu kan kalam ya kan? Allah geumeututoe. Bak saboh uroe Nabi Musa teungku di Masjid Baitul Maqdis, Palestina, Masjidil Aqsa kheun jinoe. Nabi Musa neutamong lam meuseujid, geubeuet ju gaki teungku, ban geubeuet gaki geuneuk tamong lam meuseujid, silop bak gaki. Watèe meubeuet gaki-gaki na silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop." Bék peutamong silop lam meuseujid, leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Sut silop, meubruh geusuet silop Nabi Musa. Nyang keujeuet hana ureuëng peutamong silop lam meuseujid. Awak kafé itamong lam gereja, sipatu ipeutamong, silop ipeutamong. Itanyoe huköm sampôh sipatu ka na lam kitab. Na kan? Na tom neubeuet, ha? Huköm sampôh sipatu. Meusi sidroe musafir lagée lôn nyang lôn jak jiôh, lôn sôk sipatu, ipatu kulét, watée bék tamong ié u dalam, beututôp tumét, ipatu panyang, bacut lagée ipatu peulisi, meusi kan sab panyang. Watée seumayang ilôn, lôn jak ngon moto, meusi ban lôn treun sab, lôn jak ju bak kulah, ipeudong moto sampéng kulah. Lôn tueng ju seumayang, enterah gaki ka hana payah sut ipatu. Cok ié sampôh mantong sab, sampôh bak ipatu, nyan seumayang laju jeuet ngku. Tapi di Aceh hana soe peubuet. Meusi tajak peubuet lagée nyan, neusôk ipatu lam meuseujid, ipeuteubiet lam WC seumpom neu. Huköm na. Tapi meunyoe tapeubuet, pungo ikheun lé ureuëng, ikheun pungo ureuëng nyan ngon ipatu tamong lam meuseujid. Padahai awak peugah pungo hana ibeuet. Hantom soe peubuet. Itanyoe huköm nyoe hana tapeubuet-peubuet, teungku aneh. Ilôn tanyoe troh keunoe lôn kan paih teungoh azan, geupakat ureuëng nyoe jak pajoh bu, lôn pajoh bu ju ilôn. I teungoh azan, na ieu ateueh ieu lé gob, i teungku ipak azan pajoh mumpeuen keudroe keuh. Ilôn ka lheueh kuseumayang. Ilôn Isya awai trok bak lôn ngon trok bak droeneuh. Seubab ilôn jeuet ba Isya bak Mugreb jamak. Leuho jeuet ba bak Asa jeuet peusapat-peusapat seumayang jeuet koh-koh lom. Isya peuet rakaat, seumayang dua rakaat ilôn. Leuho peuet rakaat jeuet peugöt dua. Asa dua rakaat, peuet rakaat jeuet peugöt dua, jeuet koh. Nyan na kasar geukheun. Ma meunyoe hana tapeubuet-peubuet, tanyoe aneh. Neubi saleuem, hantom neubi saleuem aneh. Itanyoe Pidie kan bi saleuem sabe, tameurumpok ngon Honda ureuëng nibak keudè, "Assalamualaikum." Ha, ureuëng jak ngon Honda geubi saleuem keu ureuëng lam keudè. Keudè, "Waalaikumsalam." Nyang deungoe geuduek bak bulukoe, geuduek binéh jalan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ya kan? Nyan ka biasa, hana aneh. Neujak bak Samadiyah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh. Aci neuseutôp moto Kurnia sigoe atau Pelangi moto rayeuk nyan. Siap neuseutôp moto, wap, neujak Medan. Ho, Medan neukheun. Ban neuék lam moto, neubôh jaroe, "Assalamualaikum." Nyang geuseumiké yue lam moto, awak lakée seudeukah. Peulom na tupi bak ulée kan? Nyang tinggai ju, nyang ka meuraba-raba ju ôn 2000 ho. Padahai tabi saleuem, sunat bi saleuem keu ureuëng sidroe, keu ureuëng ramé. Tapi hana soe peubuet. Ijih meunan, Teungku. Contoh nyang hana soe peubuet, maka aneh karena le nyang salah, teududoe teutrok nyang beutôi meuhi salah. Cerita saboh nanggroe, Teungku, teulahé ureuëng untot mandum. Inoe untot peue takheun? Gaki raya peue takheun? Untot cit, eh? Untot. Rupanya untot mandum-mandum, ureuëng untot mandum lam nanggroe nyan. Bak saboh malam lahé aneuëk raja. Watée lahé aneuëk raja meuhana untot. Aneuëk raja hana untot. Aki lagée aki nyoe. Susah raja simalam beungoh hana teungeut geuh. Geupike aneuëk geuh ka cacat. Meugeujak hôi cuk ubena dukon, ubena dokto, geuhôi mandum geuyue jak keunoe u istana. Itanyong lé dokto, "Peue lôn peuubat?" "Ka peuubat aneuëk lôn." "Peue sakét?" "Gaki hana tabang gaki gob." Ijih ubeuet igob bubé raya gaki. Igob silop leumboi 35 itu, ijih BO leumboi 11. Jadi kiban cara raja, ka keubeuraya gaki aneuëk lôn. Oh, hanjeuet raja, meunyoe hanjeuet kajak lét ma keuh. Geudot dokto-dokto, meunyoe hanjeuet kawoe keudeh mandum. Rupanya teududoe trok lé dokto mandum hai. Tiba igob aki raya peuubeuet geuh, aki ubeuet geuyue peuraya. Rupanya watée trok dokto dukon sidroe teuk, itanyong lé dukon nyan, "Peue lôn peuubat raja?" Geujaweueb raja lagée nyan cit. Geuseuôt lé dukon nyan, dukon nyan pih keubeutulan gaki lagée gaki geutanyoe. "Alah, hai raja meutuwah. Nyoe kon aneuëk droeneuh payah tapeuubat. Soe cit? Droeneuh ban saboh nanggroe payah peuubat. Droeneuh ban saboh nanggroe nyang raya gaki payah tapeuubat, nyoe nyang beutôi raja eu." Pakon raja geupike nyan salah? Karena ka le nyang, ya, udeb tanyoe kan troh meunan ku. Watée ka le nyang salah, nyang beutôi aneh. Meusi ukeue teungku nyan sab, keunan uroe nyan teubiet luweue li dum nyang kamoe agam nyan luweue li model beukah bak pa inoe, inoe ka lagée asée kab nyan kan. Ka maju luweue li nyan. Nyan tajak bak undangan ngon luweue li nyan. Hana aneh. Nyang ukeue ôk beupanyang kan, beupanyang ôk pakèk subang, tajak bak undangan. Nyan biasa ureueng. Beudôh tajak teuk peulom kamoe muda tiang nyan, jak pakèk ija krông keunong tupi, nyan meuhi langka ju hi. Nyan ureueng meucukai-cukai, "Teungku pane, pimpinan dayah ya. Sang awak beuet bak beukuta krông," padahai cit inong gampông tu. Bayeue meuija krông ngon nyan. Bak tanyoe kan galom aneh ngon. Meusi neujak u Medan, neujak u Jakarta, nyan ban sab neueu awak-awak inong mandum ka tilheun-tilheun. Jilbab tan ileue, puntông dak isok ileue, nyoe ngon keuieng sijeungkai, deungku taiduek nyang abéh u rampai. Nyang ka biasa, meuneu teuk na ureueng meujilbab saboh lam kawan pakèk rok panyang. Nyan nyang aneh. Roh tatanyong, nyan peue awak tanyoe lé ya Aceh? Roh tatanyong peue nyan awak Aceh laén, i gob ka biasa meudeh. Tanyoe di Aceh mantong aneh awaknyan, meusi jak keunoe jak sôk ileue puntông ureueng inong hana sôk jilbab. Nyan nyang aneh bak tanyoe kan, seubab ka biasa teumeunoe. Ya, meunan. Tapi singoh akan teubiasa meudeh, tanyoe jeuet keu aneh. I meuseujid hantom uroe azan-azan. Nyang na azan mugreb sagai ngon isya. Nyang suboh meunyan nyan meunyan tan. Leuhô ngon asa hana soe azan lé. Nyan teuk ukeue aneh. Meutrok teuk jamé lam gampông, ieu ka leuhô jak meuseujid meuazan teuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Roh geuteubiet ureueng jak u langèt, peue geurana uroe nyoe. Hantom geudeungoe lé su uroe azan. Nya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop." Meubroh geusuet silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi beda ngon Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Di Nabi Muhammad geuék u langèt watèe Isra Mi'raj ngon silop. Ngon silop ék u langèt. Soe mulia bumoe nyoe ngon langèt? Leubeh mulia langèt. I bumoe nyoe, Teungku, ka lheueh tapeugah bunoe nyoe, di bumoe nyoe dum peue ubena najih na i bumoe. Wah, bangke bui na inoe, bangke asèe na inoe, ubena bangke-bangke hinoe. I langèt hana bangke. Ubena ureueng maksiet inoe i bumoe nyoe meusapat. Agen sabu-sabu na inoe, awak meu'en chip na inoe i bumoe nyoe. Awak agen buntut na inoe, nyang meuzina ngon gob na, nyang meuzina ngon ma na, na nyang peurekosa ma aneuk yatim, nyang pajoh péng, leungkap barang inoe. I langèt hana, Teungku. Na tom pernah keujadian meusi agen sabu-sabu ipeulét lé peulisi, dudoe hana iteumeung lé, ban saboh nyan iteutap hana iteumeung. Rupanya ka iék u langèt na. Hana. I langèt nyan nyang na tinggai, soe tinggai. Maka watèe Isra Mi'raj Nabi geutanyoe geumeureumpok Nabi Adam, ya kan? Nabi Isa meureumpok, Nabi Yusuf, Nabi Idris meureumpok. Kan nabi-nabi dum tinggai i langèt. Nabi nyan makhluk nyang muli, maka geupeuduek i langèt, teumpat nyang muli. Maka ureueng hina han jeuet ék u langèt. Kafé mulai jameun ka ipeugöt Apollo, ipeugöt ini tu reuncana ék u langèt, kan u buleuen. U langèt ineuk ék. Han teumbôh sie nyang keu éh buleuen sagai. Han jeuet ék u langèt, peulom kafé, maka hanya nabi ék u langèt. I Nabi Muhammad teugeu ék u langèt Isra Mi'raj ngon silop ju. Silop bak aki. Langèt keuphôn, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, trok bak langèt nyang keutujôh. Bak langèt nyang keutujôh nyan na aras. Aras nyan teumpat nyang paleng mulia di langèt. Nyan bak aras nyan meusapat ubena malaikat, meutriliun malaikat hinan. Peubuet malaikat nyan geupeumulia Allah, beutasbeh. Bak aras nyan na masjid. Masjid Baital Ma'mur. Saboh meuseujid nyang na i donya. Watèe masa Nabi Nuh jameun, jiék banjir, geucok meuseujid nyan lé Allah, neupeuék u langèt. Rupanya ubena malaikat geutawaf, geukeulileng meuseujid nyan, nyang geutawaf malaikat. Meunyoe meunan di langèt bak malaikat geutawaf bak Baital Ma'mur, tanyoe manusia tatawaf bak Ka'bah. Nyan Ka'bah ngon Baital Ma'mur nyan, Teungku, nyan timangan. Timangan. Geupeugah lam kitab, meunyoe teukeudi na sidroe ureueng geucok aneuk batèe sineuk. Cok aneuk batèe sineuk, idong idéh bak Baital Ma'mur, geupeuhah pintoe langèt di Tuhan. Meusi tatiek keunoe bak langèt keutujôh, brum, tatiek, nyan timang ateueh Ka'bah rhot. Ha, tanda Ka'bah itu pusat donya. Nyang keu hinan malaikat geutawaf, geutawaf. Jadi hinan Baital Ma'mur, na aras, na kursi dumpeue, Nabi Muhammad teutrok bak aras nyan, karena aras nyan teumpat mulia, Nabi geusuet silop. Teungoh geusut-sut silop Nabi, neukheun lé Allah bak Nabi, "Muhammad, na lôn ya Allah, bék sut silop." Nyan nyang ka gura. I Nabi Musa sut si, "Muhammad, bék sut silop. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras nyan." Neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, nyang meu-aras nyan tan. Meunyoe meunan Muhammad nyang na aras nyan ngon wab na gata, bloh keudeh aras nyan ngon silop gata. Nyang keujeuet Nabi geuék jua teuh aras ngon silop. Nyan, na tom neueu silop Nabi? Hana. Nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Ipeuteubiet nyan na gamba silop Nabi Muhammad. Ilôn na kitab saboh bak lôn, rayeuk kitab, ata geupeugét lé Abu Kumala jameun. Abu Kumala, hai Kumala keu bak tanyoe Pidie kan? Abu Kumala nyan ureuëng Panton Lebu, geubeuet i Labuhan Haji jameun. Awai i Kumala nyan, na pernah lôn jak di Kumala, ipeuleumah saboh pesantren, hinan pernah tinggai geuh jameun. Nyan Abu Kumala, nyan tinggai di Medan ideh, ubé raya kitab, nyan cit geupeugét gamba-gamba silop ju lam kitab nyan. Nyan, bak ceurita nyan, lôn peugah nyoe asoe kitab Abu Kumala. Nyan, geupeugah gamba silop ju. Jadi, silop Nabi Muhammad, teuta-eu Teungku sab, meuhi lagée geureubang meuseujid, keunan. Teuh relik-relik, keunan ladôm nyang bak pintoe siap, meutincu bacut meunan, keunan. Nyan, meunan. Ingat mangat neuturi Teungku, lakée meuáh. Nyang keunan ureuëng sôk-sôk topi haji, ya. Nyang sôk topi haji, i watée keunan meugamba meugaréh meunan, ya. Ya, nyan gamba silop Nabi Muhammad peuduek bak ulée. Pakon tapeuduek bak ulée? Rupanya aras, makna aras tempat yang tinggi. Manusia rakson takheun keupala, rakson nyan aras bak manusia, tempat yang, nyang keujeuet peuduek bak ulée. Padahai tanyoe na ulée laén di miyueb. Ah, ulée teuôt maksud lôn. Tapi pakon peuduek nyoe, karena jih hana tinggi, nyang tinggi nyoe. Ya, itu nyoe ipéh bak ulée lé ureuëng beungéh teuh, tapi watée tapeuduek silop Nabi Muhammad teuh ulée hana beungéh, bangga teuh. Nyan dub mulia trok bak silop Nabi Muhammad. Ha, ni ka geupeumulia Nabi tu, ha. Meunyoe meunan darah Nabi geupeumulia, ya, lé Allah Taala geupeumulia, geupeumulia trok bak silop Nabi. Puta lom. Ya, geupeumulia uroe lahé na. Dub na mulia uroe lahé Nabi. Nya, nyan ka tameuceukat keu Maulud. Bék ilée na meukarat na. Hai poh na meukarat empat kagek awoe deh. Oh, hana. Meunyoe hana meukarat, lôn peugah beu teuh. Jangankan keu ceurita geupeumulia, lôn koh beu ceurita ilée. Jangankan keu mulia-mulia ureuëng laén, Nabi Muhammad nyan trok bak nan geuh, nyan nan Muhammad nyan. Teulahé Nabi soe boh nan Nabi Muhammad nan tu soe? Allah boh. Maka watée geujak peugah lé Aminah bak Abdul Muthalib, "Ayah, meusah lam tuboh geuh, lam badan geuh, beunan Muhammad." Geukheun lé Aminah bak Abdul Muthalib, "Ayah, aneuëk lôn nyoe, sinyak lôn nyoe, lôn boh nan Muhammad." Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Bék, aneuëk, lôn boh nan Ahmad." "Ayah, bék, ayah, Muhammad mantong." "Bék, aneuëk, Ahmad." Ya, teududoe treun malaikat neujak peugah nan Muhammad. Keujeuet Nabi tanyoe na juga disebut dengan Ahmad. Ya, Ahmad Nabi cit. Maka trok bak nan nyan mulia. Nyang keujeuet watée ka meuboh nan Muhammad Teungku, kok mulia. Lôn pernah lôn beuet bak Abu Keunirée. Na tom deungoe Abu Keunirée? Abu Keunirée pernah tinggai daerah lôn di Aceh Timu. Di Aceh Timu sideh kan di Bagok Abu Keunirée, geujak seumeubeuet keudeh u Langsa. Ya, bak dayah Darul Huda. Ilôn pernah lôn beuet bak dayah Darul Huda jameun di Sungai Pauh Langsa. Ih, teujak seumeubeuet keudeh lôn jak bak saboh uroe geusurah lé Abu Keunirée. Ci neudeungoe surah Abu Keunirée. Geupeugah lé Abu Keunirée, nyan nan Muhammad nyan, sidroe ureuëng neuboh nan Muhammad. Meusidroe neuh neukhanduri, khauri udeb, khauri maté rumoh. Meusi neupeugah khauri, nyang khauri ureuëng meukawen, neupeukawen aneuëk neuh. Nyan kureueng beureukat khanduri droeneuh, meunyoe hana neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad lam kawan. Kureueng beureukat. Jadi ngat beureukat khanduri droeneuh neuundang ureuëng nyang nan Muhammad. Tapi Muhammad bék meusambong ujong. Lampu Muhammad bék meusambong ujong. Bék Muhammad Yusuf. Muhammad Ramli, Muhammad Syafi'i. Soe cit nan? Muhammad juta. Tiep bèk neuk seutôt lom, tanyong soe nan, na Muhammad nyoe na pakèk tok, ka keu lom nyan. Nan Nabi Muhammad ju Muhammad. Mai Nabi Muhammad ka Muhammad sagai. Meutamah sagai sallallahu alaihi wasallam lé geutanyoe ka. Tapi nan, mita ureueng nyang nan Muhammad sidroe yue pajoh khauri bak tanyoe. Nyan beureukat khauri droe. Sampai lôn tanyong bak Abu Keunirè, sabab ilôn ka sabe-sabe tukang teumanyong teuh na beuet. Lôn tanyong bak Abu, lagèe keu gura-gura sit lôn tanyong, "Abu, meusi na nan ureueng Muhammad lam gampông kamoe, tapi jih pancuri, kiban Abu?" Geuseuôt lé Abu, "Keu masalah ceumeucue urusan jih. Teuma cara taundang sagai, bèk eunteuk taundang pih tiak peugah dia eunteuk, 'Assalamualaikum Muhammad pancuri.' Meunyoe na langkah eunteuk malam neujak bak khauri." Nyan seuôt lé Muhammad nyan keu alét ma keujak. Muhammad, Muhammad ju taundang nan Muhammad nyan untuk pajoh khauri ngat beureukat khanduri geuta. Ya, maka Allah geumeusumpah dalam hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, han Lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, bin nar, lam nuraka. Ha, ni. Nyang keujeuet teuka taboh nan Muhammad, boh inoe teuh neuboh nan Muhammad Yusuf ureueng. Keupeue neuboh nan aneuk Muhammad Yusuf lé? Seubab kon nan Nabi, Nabi Yusuf kan? Meunyoe meunan tacok iktibar bak Nabi, neuboh nan Muhammad Adam. Pakon neuboh nan Adam? Na Nabi, teuh neuboh nan Idris, na Nabi, neuboh nan Yakub. Ya, karena na Nabi Yakub. Ya, bupati dia tahu nan. Kan? Ya, pokok jih ban taboh nan kan sambung ngon cerita. Meunyoe meunan neuboh nan sidroe ureueng nan Muhammad. Pakon? Karena nan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet teuboh nan aneuk Nabi Muhammad neuboh nan aneuk. Nyang jek-jek-jek. Peugah bak aneuk miet laén. Nyang sering that jameun kan tanyoe tajek engko. Aneuk-aneuk geutanyoe ban taboh nan soe nan Muhammad, Muhammad bheng tu geunteue teukeujot kaméng. Hanjeuet keu nan. Hanjeuet keu. Ikah hanjeuet keu lé dosa keu. Nyan meunyoe ikheun nyan lé aneuk neuh boh campli bak babah aneuk. Hanjeuet ejek-ejek pakon nan Nabi Muhammad. Itanyoe meunoe mi eu, itanyoe asai ka meuceukat keu droe teuh cit ka taejek. Meunyoe tagob han taejek deh. Nyoe contoh nyang paleng toe, lagu, meusi lagu gob na tom taejek. Lagu Ayu Ting Ting jameun bai teubiet lagu nyan. Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana. Nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Ke mana kan ho? Ya kan? Mau ke mana, Bu? Ho, Bu. Kan ya kan? Na tom ikheun lé ureueng nyoe. Ho, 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 ho. Hana kan? Han taejek lagu gob. Iteubiet lagu dudoe, sambalado, sambalado, terasa panas, sambai lado. Sambai kan belacan bahasa nyoe. Na ureueng kheun lagu nyoe taejek lagu jih belacan, belacan, belacan. Hana. Neubeudôh beungoh lheueh seumayang suboh, siap neupeudeb TV. Kan na dakwah bak TV nyang meunoe, "Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah." Iputa lom, "Alhamdulillah." Ya kan? Na tom taejek tanyoe tagoe. Hana. Macam ipeugah, hana ejek. Tapi ci neu watèe rhot, watèe ureueng Aceh cit ka na ejek. Tadakwah i Aceh, ejek gob. Nyang na HP lakèe meu'ah nyoe kon lôn peugah hebat that lôn. Ci neubuka HP neutuléh bak YouTube, Teungku Wahid kon lôn dui teubiet ka. Nyang ka YouTube lôn nyan. Gob peugah. Ipeugah lé gob. Lheueh ipeugah nyan ipudeb meujek-jek teuh lôn. Nyang droeneuh bang lheueh neupudeb HP malam nyoe nyang putan neupeugah. Nampak nyang teungoh rekam. Lalu dah peuék dia. Nyang habéh gura cara edit hana geutu'oh nyan. Tuléh di nan kangkat. Judul dakwah itak lé geunteut. Kata kurang ajar ureueng peugah. Judul dakwah Lonte Medan. Dakwah Teungku Wahid, ha, takhém, puta ya. Kan ijak ikula lé meunyoe peugah ya. Ejek, dudoe mi komen teuh lé ureueng, icok bak lucu nyan, kham. Nyan lagèe lôn peugah bunoe bèk lé, nyang ka dubnoe treb lôn peugah. Na meunyum ileumèe teuh lôn peugah. Tapi ituléh lé ureueng nyan, peue gadoh Teungku peugah lucu. Hana meuileumèe bacut, engka peugah ka. Ya kan? Ya jak lé ureueng. Hana na teungku nyan na péng cit lam ulèe. Ipeugah keu lôn péng lam ulèe. Ijih umpang-umpang péng lam ulèe hana ipeugah. Nya, kok le ipeubrok teungku-teungku dakwah uroe nyoe. Na nyang peugah nyang ku Wahid, meunyoe kon dubnoe kajok, pane gét tem jak. Ha, kan? Hana nyan, bak lôn hana. Cinta nyang bak panitia ubé nyang kana na. Nyoe panitia lôn jak keunoe malam nyoe, meupanitia hana lôn turi meuhubungan ngon gob, tapi lôn jak na kana. I kamoe Aceh nyoe pendakwah top. Kon pendakwah hebat, top. Peue ta top, TOP, tanpa ongkos pigi. Hana ijok péng kamoe, meujak angku. Hana ijok péng, hana ijok péng yue jak. Ah, watée woe nyang keu watée tajak pane péng. Payah tapeubloe kaméng-kaméng tajak. Ya kan? Ya. Bahwa tanda ikhlas itu. Yue jak ban saboh nyan, bai telepon keudeh Meulaboh, teungku nyoe kamoe cukôp trép ka 5 thon kamoe. Yue jak teuk, padum péng payah tajak nyan. Nyan meuka tapeuceurita nyan, nan that. Ipike teuh lé ureuëng, teungku nyan péng lé ulée. Nyan. Padahai meutapeugah, meusti tapeugah nyoe malam nyoe payah neujok péng meu-10 juta. Kan jeuet cit. Ah, Abdul Somad, siteungoh jeuem leubeh. Sijeuem 60 minét jipeugah haba nyan bak Abdul Somad. Trok 50 juta jok péng, 30 juta. Neujeuet jok 5 juta keu Abdul Somad. Ah, Abdul Wahid 3 jeuem peugah haba. Meukuboh-kuboh ya bah, iteubiet rinso lah bah. Teuta treun ipeugah lé panitia, dak meutamah beu 2 jeuem teuk, kamoe deungoe ku, nyoe ikei ka teusai lidah ku. Nyoe meunyoe Abdul Somad ka trok iwoe u Jakarta keudeh. Alah Abdul Wahid na keu trép. Ci na jeuem droeneuh mi, na jeuem deungon 12 ka. Leubeh deungon 12. Nah, ni unoe phon kuteutak lé. Maka lawét nyoe meulôn dong hai lé, tapi lôn tem jak nyoe. Hai dong lé nyoe. Awak dan hi sagai lagée meuntang meuntang muda dah. Nyoe kursi lé, peuduek kursi mi udang hai dong lé. Ka, neudeungoe lé. Peue ta teungoh lôn peugah tanyoe. Nan Nabi Muhammad i gob hai jek. Itanyoe contoh tanyoe lôn peugah dakwah, dakwah hai jek. Takheun lagu, lagu hai jek. Lagu droe teuh hai jek. Itanyoe lagu gob han hai jek tanyoe kan. Ci neueu lagu droe teuh beuh. Nyoe lôn kheun lagu droe teuh jameun nyang hana meusoe tukang cipta, tapi viral lagu nyoe. Kon lagu lawét nyoe, lagu awai di thon 60-an. Nyoe lagu nyoe sang neutakheun Teungku Imum, Imum Chik ék geudeungoe, Teungku Khatib ék geudeungoe, Pak Camat ék geudeungoe. Meunyoe ta geujameun geukheun di sampéng ayôn nyan, neumiet lam ayôn pansan deungoe. Meunyoe na ma, ma ititiek deungoe. Nyoe peulom meunyoe su lagak. Ya, ci neudeungoe lôn kheun lagu nyoe beuh. Nyoe ék tadeungoe, adak tanyoe tuha ék tadeungoe. Ci neudeungoe mi. Ya. Nan tu'oh mi? Ha, nan tu'oh. Ilôn pih kadang hana kutu'oh lé. Lagu jameun. Neubeuh hana meusoe cipta lagu nyoe. Ikeue Abu Kuta Krueng teujeuet kheun nyan lagu. Nyoe laén han teujeuet, ya kan? Tapi deungoe nyan. Tapi ié jek lé ureuëng. Nyan lagu-lagu droe tai jek, tai dakwah-dakwah. Meunyoe meunan nyang é jek ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Dakwah ié jek lé ureuëng. I kamoe kan, ilôn kan, nyang keujeuet meusti kan jak komen-komen nyan, hék neukomen nyan, YouTube, YouTube gob. Ipeuék bak TikTok, TikTok gob. Ilôn hana nyang ata nyan. Teuma pakon teupeue teungku, ikirém lé gob bak gob bak lôn nyan, nyan, maksud, keujah ata lôn eu lôn, ata lôn, lôn, lôn pidato keudroe, ata lôn eu lôn. Hai lôn jak baca nyan, meunyoe lôn baca komen gob nyan, han kujak dakwah lé lôn. Teuma meunoe lôn anggap, biarlah anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Kaya kan? Ha, asèe meudroh ju laju, kapai teutap ipo laju. Meunyoe i kapai ipeureumeun keu asèe nyan, ha, teuma po-po. Hai, meudroh, meudroh ju asèe nyan. Nah, nyang peugah laén nyan, peue ata peugah nyan. Pulan ini, itu pulan, mandum lôn kalon duku-duku dakwah nyan, mandum ikheun lé ureuëng lagée nyan. Kadang sayang lôn, lôn kalon gob pih lagée nyan ikheun cit. Inoe nyang teungoh viral bak tanyoe kan, ku syukur, syukurullah, nampak kan. Teukeunong daerah lôn, sering bak lôn woe-woe sabe, kamoe tiep malam meurumpok. Nyan lôn kalon teuk taga nyang peugah, lagée nyan lôn eu komen nyan, lagée nyan cit lôn. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, kai lé tapuwoe keu ceurita nan Nabi Muhammad. Hai. Nabi nyang awai phon geupeugét Tuhan peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Watée lheueh geupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga tinggai dua. Dua geuh lam syeuruga. Dudoe geupeugét Iblih Tuhan, tinggai lé Iblih-Iblih lam syeuruga. Di Iblih, ikalon di Nabi Adam ku ngon Siti Hawa. Kôb seunang dua geuh. Watée seunang that-that teuingat Iblih kiban cara nyoe Adam ngon Hawa nyoe nang paih cit bék na geuh nyan. Ngat tinggai lôn sidroe ku lam syeuruga. Sang meunyoe tinggai lôn sidroe leubeh bahagia lôn tinggai. Rupanya Iblih han ék eu seunang gob ku. Nyang keujeuet akai Iblih asai seunang gob han ék eu. I gampông tanyoe na ureuëng teuh seunang gob han ék eu? Nyang keu nyan Iblih. Teungku seunang han ék geu-eu, teungku bloe moto han ék geu-eu, gobnyan beuteungku beugeuminah lam gampông. Nyan meuiblih akai. Sabab iblih nyan, Teungku, ijih asai ka gob imo nyang ka ikhém jih. Aci neu-eu watée ijak kan meusi poncong, na hantu poncong kan? Teuta eu bak TV ka meunan. Meusi ijak bak rumoh tanyoe ka meunoe akai hantu poncong nyan, iblih nyan. Itok-tok pintoe lé phon. Beudôh ureuëng po rumoh geuplueng jak buka pintoe. Siap buka pintoe. Bang geuh ka hana ureuëng. Sa. Sa. Sa lé tok-tok pintoe. Teududoe ka hai geupike lé. Kutôp. Geukunci pintoe. Na 5 minét tok-tok lom. Sa lé meu'en-meu'en. Beudôh ureuëng po rumoh buka lom. Pat keuh? Sa lé gata lah mayang-mayang, bék ka mayang, hai meunyoe ka tamong, ka tamong laju. Teududoe hai geupike geukunci lom. Tamong lom, lupa tok-tok lom. Mupék-pék tu dalam rumoh. Bék ka mayang hai. Hana tajang buka pintoe lé. Bék ka mayang-mayang, bék ka mutom-mutom. Meunyoe ka tamong, ka tamong. Bit, ka tamong. Ka pék-pék banyak sidroe. Teududoe keuh. Geubeudôh geubuka pintoe. Nah, idong ju poncong inan ikeue. Nah, idong ucang. Hai keuh. Rupanya di ureuëng po rumoh. Puam rubah pansan keuh. Atau hana poncong geude. Ka geumo nyan, nyai poncong nyan na imo. Hana ikhém. Rupanya seunang that até poncong nyan teuka imo gob. Nyan, i gampông nyoe na ureuëng akai meunan. Teuka susah gob. Ha, cok, liah. Nyang keu nyan poncong. I gob teuh maté jih keu poncong nyan udeb ka jeuet. Na gob bloe moto bung meureuet lam lueng, cok, liah. Ha, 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 ha. Nyang keu nyan poncong. Nyang ayak kurusi han gadôh, meunyoe poncong jih gadôh ngon ayak kurusi nyan, ha, poncong nyan ngon kurusi barô gadôh. Pah sakét até teuh. Ka puwoe keu ceurita Nabi Adam. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, peue nyang na nyan pajoh laju, Adam. Tapi ingat, Adam, na bak kayée sibak lam syeuruga, 'Wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin.' Nyoe bak kayée nyoe bék kapeutô droe keu keunoe. Meunyoe kapeutô droe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata zalim, Adam." "Gét, ya Allah." Peugah bak Siti Hawa, "Gét, ya Allah." Hari demi hari berlalu ju, sab, nyoe basa tanyoe minggu berganti. Rupanya Adam ngon Hawa teunang that lam syeuruga dua geuh. Rupanya ibeudôh Iblih, ideungoe ata nyan Allah peugah, "Teuingat Iblih, meunyoe geupajoh nyoe teuntée Adam meuruka Tuhan." Sabab Tuhan ka geularang, "Wala taqraba hazihi syajarah," bék peutô-peutô droe. Irayu teuh lé Iblih, yue pajoh bak Nabi Adam. Singkat cerita, pajoh Nabi Adam. Ka, bék karu nyan, bék karu nyan. Teungoh kupeurunoe ma keusian. Rupanya lheueh neupajoh nyan, rupanya teusut pakaian syeuruga Nabi Adam. Bandua ngon Siti Hawa payah cok ôn kayée lam syeuruga tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugét peubuet dodoi kah? Donya. Neupeugét donya lé Allah, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Geupeupisah lé Allah dua. Riwayat, Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Jeddah. Geuboh nan Jeddah bahasa Arab, jiddatun, nenek perempuan bahasa Indonesia. Meunyoe bahasa kamoe di Teumieng, nek nong. Meunyoe daerah Aceh Utara nyan aléh mami kheun. Inoe Pidie peue ta kheun? Odong-odong. Oh, makcik, entah odong-odong droeneuh. Makcik itu, kan mayuk? Mayuk nyoe cit. Ah, bukai lé, peue-peue nyang takheun-takheun ni. Nyan, maka geuboh nan Jeddah. Rupanya di Iblih nyan, watée geupeuteubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa, kok seunang até, ipike lé Iblih jih tinggai lam syeuruga. Rupanya kon jih, jih geupeutreun. Nyan, teuh ureuëng brok até. Peureulée beususah gob, droe susah cit. Peureulée beucre gob ngon peurumoh, teududoe jih pih meucre ngon peurumoh. Eunteuk peureulée gob beumaté, keunan gét-gét meusi nyoe lakée meuáh, keunan model dukon peukeunong gob beumaté. Boh ilée dukon nyan peue han maté-maté? Maté cit. Hana. Rupanya di Iblih jih geupeutreun. Ban peutreun keunoe u donya Iblih, Allah ka geupeugét donya, ka na laôt-laôt. Iblih phon that treun u donya, angkeu laôt jih jak. Nyan cit deungoe beupah teuh, bèk enteuk na lakoe neutukang jak u laôt, teuguwoe i laôt, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Tanyong lé peurumoh, geutanyong lakoe, "Keupeue keu Iblih keu lôn?" Geupeugah Teungku Wahed, Iblih nyang jak u laôt. Ha, i keuneuk meubuet lom teuh, ka buet lom nyan. Iblih ijak u laôt kon jak kawén eungkôt. Ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka salah ngon Tuhan. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan, Nabi Adam ka meuruka, nyan lah jak peugah. Jak peugah bak eungkôt. Di eungkôt bai deungoe nyan, ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt nyang peugah bak eungkôt laén, meupeugah-peugah, cukôp bagaih informasi teungku bak grup ibagi ju. Meusaboh laôt teupeugah-peugah keusalah Nabi Adam. Watée ka peugah-peugah nyan geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, eungkôt nyan meunan, peugah-peugah laju, supaya nyoe ceurita laôt nyoe bék ék lé u darat. Nyoe kon ceurita gosip basa nyoe mupat, nyan bék lé haba nyan trok u darat. Geucok teuk eungkôt lé Allah Taala, meugeusuet teuk lidah, nyan keuh jeuet eungkôt hana lidah. Geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Maka binatang laén mandum na lidah, uleue na lidah, manok, meucicém, mandum na lidah, kaméng na lidah, ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, ha, keuh jeuet singoh watée ijak mugée, neukheun bak mugée eungkôt, "Oh, mugée eungkôt, eungkôt saboh nyang na lidah." Geuseuôt lé mugée, "Pat eungkôt neucok, lidah droeneuh neusuet." Geupinah lidah lé Allah. Pakon? Karena kheun-kheun keu Nabi, ya, nyang keuh jeuet tanyoe galak kheun keu gob, di akhirat geusuet lidah droe. Geusuet lidah. Beugak-gak nyang ejek-ejek gob. Nah, uroe nyoe kan bak-bak HP dum. Ha, nyang yo teuka nyan lom. Watée maté geupeukreueh lidah Tuhan. Watée maté geupeukreueh lidah. Hanjeuet tameuratéb. Beudôh keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Watée keuneuk maté kreueh lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt keu imum, "Peue ok, ma keu ok?" "La ilaha illallah." Itu mata dasar. Oh. Seuôt keu imum. Ok, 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 ka bunoe. Jadi maté peue han? Ilong Honda, Honda gok pakai, oh. Gara-gara ejek-ejek gob, mupat kheun keu gob. Aci neueu bak HP na ureueng inong, uroe jih kan na agam saboh, nyang agam nyan ka piôh, ka jilakée meu'ah bak lôn. Nyoe na dua boh teuk ureueng inong uroe nyan kan. Si inong nyan lôn kalon teuilôh kan bak keudè, aléh i Sigli, aléh i Beurunun hana lôn tupat. Imeukab-meukab sipatu, sabab deuh sipatu dum meususon. Lagak tari si inong nyan. Nyang barokon ejek-ejek lom. Ipeugah lé sulông bak dakwah. Jinoe na saboh teuk lôn kalon bajée meupeugawée bacut ibu nyan, agak ka jih ureueng sang ka na meulintée-meulintée. Tapi mantong ejek-ejek sulông nyan. Lheueh tu sulông geupeugah lé baba-baba kan. Ya, meunan. Ya. Nyang saboh nyang meukat sipatu nyan lôn kalon tari keudeh ureueng. Adak meukutupat rumoh kujak bak yah kuat lakée. Kan kuat lakée meukawen, lakée apoh bak yah. Ejek-ejek tu. Ha, peue ejek-ejek? Nyan teuh maté singoh nyan. Pakon ngon hana idin. Mangkiban cara teungku lakée idin? Nyan lakée idin diejek lôn, payah jak u rumoh lôn lakée idin. Man brok that akai droeneuh hana pih idin, nyang keuh hana ilakée kiban tapi idin, ci jak u rumoh lakée idin. Meunyo ka ijak u rumoh lôn, kan iba yah-yah, kulakée jih jih. Kulakée poh bak yah. Ha, nyan yo ti lagée nyan. Watée maté la ilaha, hanjeuet takheun la ilaha illallah. Nyan, rupanya nyoe keuh lidah geusuet lé mak eungkôt geusuet lidah. Ka, nyan di Iblih. Di Nabi Adam meunan treun u bumoe nan teupeue buet geuh. Mau. Arab bék 300 thon geumo Nabi Adam. Nyang saboh keusalahan Nabi Adam nyan mo sabe-sabe un, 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 un. Ie mata jitreun ka jeuet laôt di likot. Rupanya bak ie mata nyan meutimoh teuh bak kayée dua macam ku timoh bak kayée. Nyang peurtama, pohon kayu manis geupeugah lam kitab. Kulét manéh nyang bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keudua, bungong lawang kléng. Nyang keujeuet tatiek lam kuah bandua macam nyan. Bungong lawang kléng bahasa Indonesia, bunga lawang hitam sekali, Bu. Hai kléng keu hitam that, ya. Nah, rupanya dudoe kan ka jeuet binatang lom. Teuka jeuet binatang-binatang, yak jieb teuk ie nyan. Ie mata Nabi Adam jieb. Watée dijieb ie mata Nabi Adam, seb mangat. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam. Ie Nabi Adam ka geuteupeue basa binatang. Gohlom na makhluk laén. Ban geuteupeue nyan meumalée teuk Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neueu lé binatang nyoe ka ijek lôn." Peue takheun, ipeugah, "Ie mata lôn mangat that, ya Allah." Neujaweueb lé Allah, "Kon ijek, beutôi." Neukheun lé Allah leubeh mangat bak lôn kon bak babah jih, leubeh leuzat, leubeh nikmat bak lôn daripada bak jih. Pakon? Ie mata ureuëng nyang meuwoe teuingat keu desya. Nyang keujeuet lhée boh ie lam donya paleng gét. Nyang peurtama ie teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie teubiet bak gaki Nabi. Ie jaroe, jaroe Nabi Muhammad. Watée teubiet ie meunan keu ureuëng jak jieb ie, lheueh muprang grah dum jieb ie mandum. Ie teubiet bak gaki Nabi kon gaki Muhammad. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Nyang keu ie Zam-Zam, nyang ie nyang paleng gét. Nyang keu lhée, ie nyang paleng gét lam donya, nyang keu ie nyang teubiet bak mata umat Muhammad. Ha. Teuh ie teuh nungku, ie mata teuh, ie mata nyang teutamong teuingat keu desya. Nyan ie mata nyan ngon peulon apui nuraka. Rupanya apui maté ngon ie nungku. I donya lon apui, lon apui ka ngon ie. Meunyoe meunan lon apui nuraka ngon ie ma, geujeuet beuseuréng mo. Beuseuréng mo. Ulama-ulama geumo sabe watée malam. Nabi tanyoe kok le geumo. Nabi Adam lhab rét, larab bée 300 thon mo. Sigoe salah, 300 thon geumo. Itanyoe payah iteubiet seubab ék peulon apui nuraka. Ciwoe tes enteuk i rumoh, yue duek peurumoh i likot, tanyoe ikeue peulon lampu. Kiingat teuh keu desya, beuteumo beurô i mata, ni teutak tanyoe item. Itanyoe teuingat keu desya, kon teumo teukhém. Ban tapet mata taingat, roh iteubiet tu. Ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lé peuleueh lakoe, "Keukiban neukhém watée tameucewek dua, rubah itangée lam blang." Geukhém laju peurumoh likot. "Ih, ih, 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 ih." Geutanyong lakoe, "Mam peue takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Keukiban neukhém watée rubah itangée nyan ilôn, watée ateueng droeneuh ka ateueng ék keubeue droeneuh." Rupanya mi, payah that, beuteuingat keu desya, beuteumo payah. Itanyoe ureueng inong kan lakée meu'ah, droeneuh ureueng inong, ilôn hana lôn ejek droeneuh ureueng inong, sabab mak lôn inong. Tanyoe ureueng inong até leumo. Walaupun na saboh-saboh nyang kreueh até kan, tapi umumnya geutanyoe ureueng inong leumo até. Itanyoe asai bék ôk kreueh su lakoe, si ka tamong lagée. Padahai gét-gét dari keu lakoe kacok jih siat. Pakon kamoe? Keupeue neudalom? Hana kudoe, kuyue cok jih siat, kacok labang keunoe. Dak boleh ka jeuet peugah gak-gak. Tapi keupeue lagi? Tidak ada nyang inong laén kan? Kata lupa. Aneuk akai nyoe. Nyang inong laén gét, lé pajan nyang ka tapeugah bang inong laén gét, oh. Nyang keu nyan ju alasan. Alasan nyang keu nyan, alasan pakai nyang keu nyan ju. Droeneuh nyang ureueng laén, gét keu tu, nyang lôn meuteudeh ju. Cukôp leumo até nyoe, sensitif that nyoe ureueng inong. Ya kan? Tapi untuk beuteuingat keu desya beuteumo nyang payah. Aci duek malam kan, ci neuleueng jaroe sigoe meunoe. Tameungadu ju bak Allah, meusti malam-malam uroe raya kan. Tameungadu bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, kôb jai desya lôn ngon Droeneuh, ya Allah. Desya lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, hana kubeuet, ya Allah. Ayah lôn hana geujok lôn bak beuet, ya Allah. Tamat SD, SD inoe geujak jok bak SMP u Banda Aceh, bak kak ku ideh. Tamat SMP, SMA, ju inan sampai ku kuliah, uroe nyoe hantom kujak bak dayah, meunyeusal lôn, ya Allah. Hana kubeuet, ya Allah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Droeneuh neuyue jak bak jalan Droeneuh, ya Allah. Teungku-teungku geuyue jak bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi ayah lôn geuyue jak lôn bak jalan Jokowi, ya Allah." Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Ahli nyan desya lôn tinggai seumayang, ya Allah. Kôb jai tinggai seumayang, suboh hana kubeudôh. Ahli nyan, ya Allah, Teungku, kujak kuliah, ya Allah, leuho tamong, ya Allah. Leuho poh 2:30 baru tamong kuliah, kuwoe 6:30. Asa hana kuseumayang. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh itraktir. Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Nyang keulhèe, ya Allah, dosa lôn, ya Allah, kubuka aurat, ya Allah, hana kutôb ulèe yoh gadih-gadih ku. Teuku gob peuhah ulèe hawa ku. Igob i-rebonding, igob icèt, oh, ya Allah, mirah, kunèng, ya Allah, ilôn na pernah kucèt putéh, ya Allah. Teukujak rumoh itam, lheueh kucèt putéh kuwoe rumoh han geuturi lé mak ku. Watèe kuwoe geukheun lé mak lôn, "Mayok piôh." Hai mak lôn, soe lôn, soe lé, lôn si Nur. Astagfirullahalazim, hai Nur, oh, kajak bunoe itam, oh, keu nyoe peue ka putéh mandum, ilôn na cit itam-itam mantong tinggai, ka tuha kah ngon lôn. Oh Tuhan, na pernah, ya Allah, lôn sôk siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Nyoe bak droeneuh lôn peugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang pernah sigoe, ya Allah, cukôp keutat ju kusôk. Ukuran keutat kutoh geunteut hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet. Hék kutran-tran rab abah. Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Hana deungoe lé, ya? Peue jak gét teupeulon panyöt ureuëng? Ikot kau bebot, ira na mantong pura-pura. Oh Tuhan, neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuampôn dosa lôn, ya Allah, neupeuampôn dosa mak lôn, ya Allah. 9 buleuen lôn lam kandongan nyan. Teuk lahé, ya Allah, lôn keunoe donya payah geuplah pruet geuh. Operasi, ya Allah. Geuplah pruet gobnyan bak geupeuseunang lôn, bak geupeuseulamat lôn, ya Allah. Tapi lôn hantom pernah, ya Allah, kupeuseunang gobnyan kuplah pruet lôn. Operasi 7 juta abéh péng yah ku, ya Allah. Ayah ku hana thôi luweue kolor geumita péng. Bak peulahé lôn u donya, ya Allah. Neupeuampôn dosa mak lôn dan neupeuampôn dosa ayah lôn, ya Allah. Hék that uroe malam gobnyan ban saboh nyan geujak mita raseuki. Pat nyang na dakwah geujak sabe-sabe, ya Allah, kon geujak deungoe dakwah, geujak meukat kacang. Hai mita raseuki nyang ada cit kan. Bèk teuk ka karu lôn lom awak meukat kacang. Ata sapeue jeuet tapeugah. Watèe nyan mita salah lé ureueng ka meunan ka bayang. Droeneuh bang teuh meunan ni ID nyan, bèk apa-apa. Ka? Oh Tuhan, neupeuampôn ma ngon yah lôn. Alèh nyan meunyoe ka neupeuampôn lôn, neupeuampôn ma ngon yah ku, neupeuampôn dosa aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, dan ku le that dosa, hana seumayang. Hana jak beuet, ya Allah, hana kuyue. Alèh nyan, ya Allah, dan ku buleuen puasa, hana ipuasa, ya Allah, ibuka puasa na, ipajoh sawo na, ipuasa tan, ipeungeut lôn, ya Allah, tapi lôn kuteupeue. Kiban kuteupeue akai jih ka lheueh akai lôn awai lagèe nyan. Alèh nyan meunyoe ka neupeuampôn aneuk lôn, neupeuampôn dosa mak tuan lôn. Ya Allah, gèt that akai mak tuan lôn. Mak tuan lôn pih hana kupike, ya Allah, asai ka kujak bak gobnyan cit ka lam leumueng lôn geuh. Sabe geuh lam leumueng, yue mita gutèe. Meunyoe ka neupeuampôn mak tuan lôn, ka neupeuampôn yah tuan lôn saboh teuk, ya Allah. Ayah tuan lôn pih kôb gèt akai. 4 goe ka lôn mumè, ya Allah, dan kupeue nyang hawa ku geupeutroh hot lé ayah tuan, hana geumita, hana geubloe. Hana inoe geujak ban saboh nyan geujak mita, nyan ban gèt akai ayah tuan ku. Lakoe ku, ya Allah, teuh kupeugah, lagèe kupeugah bak HP hana pulsa, meusoe jaweueb tan. Tapi ayah tuan ku, ya Allah, dan ku geujak tanyong lé peue hawa keuh. Dumpeue trok bak bajèe geubloe lé ayah tuan. Adak beukuteupeue lagèe nyan gèt akai geuh jameun, ya Allah, kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn mandum sidroe teuk bèk tuwoe neupeuampôn lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah, buleuen puasa 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Teuh kupeugah sawoe lôn-lôn geulakée top rak jeundela. Peue lakoe, woe lakoe rimong pluek. Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe. Bra, meurok ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Geucok ie mata nyan nyang singoh lam nuraka nyoe, brum, ateueh geupeuek watée nyoe keunong bak muka leupie bak dadam, sab-sab lam gaki. Ya, teuingat keu dosa, tapi payah nyan. Bui teubiet ie mata nyang lagée nyan tameungadu bak Tuhan, payah. Na ureuëng inong gampông nyoe, malah uroe raya geudenden, geumong wanggô. Geudenden ubé raya, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geugrob-grob. Lakoe paléh. Taloe takue kée geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen laén. Ubé raya geumoe. Nyan ie mata geutampong sit lé malaikat. Tapi watée geupeuek lam nuraka watée nyan, oh, lagée keunong peurtama watée geuapui-apui peulaén keunan ie meudui jak. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Tak woe. Oh, bék ka poh 12 nyoe. Bék oh teuk. Teungoh ceurita keu Nabi Adam bunoe kan. Nabi Adam lheueh geumoe-moe nyan teuingat geuh, oh ma Siti Hawa ho ka. Baru teuingat keu Siti, karab 300 thon. Beudôh Nabi Adam meujak teuh. Hai teungoh geujak pun eu. Nyoe kon su tapak geuh. Maraya geuh su tapak teungku, Nabi Adam raya. Mang meunyoe ureuëng raya ka raya gaki. Nyoe raya gaki ka raya su tapak, meunyoe ubeuet su gaki. Nyang pane Nabi Adam ka upin dan ipin jak. Beudôh Nabi Adam jak, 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 ho, keudeh u barat keuh, keudeh u barat, u barat, u barat. Keudeh u barat, keudeh. Menurut informasi ka lewat Trienggadeng tu. Jak sabe-sabe teungku trok u Meukah. Watée trok u Meukah meureumpok di saboh bukét. Teuingat Nabi Adam, nyoe meunyoe taék di bukét nyoe, mudah taeu ureuëng jiôh, hai meunyoe ka tanyoe manyang keu ka deuh taeu ureuëng jiôh, ka jiôh dalam pandangan. Ék ateueh bukét nyan meudoá ateueh Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn keulayi, ya Allah. Treb that ka meupisah kamoe, ya Allah. Lheueh treun kamoe lam syeuruga. Keunoe treun u donya hana meurumpok meukeupon pilom meunyoe basa geutanyoe. Neupeurumpok, ya Allah. Meudoá Nabi Adam. Meudeuh teuk Siti Hawa deh. Teungoh neujak. Nyan keu bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Jabal Rahmah. Nyan meunyoe na neujak u Arab, neujak haji, umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Nyan ateueh bukét nyan na tugu saboh manyang ipeugét tugu. Ha, ilôn uroe jéh watée jak nyan, lôn ék laju cukôp hék bak lôn ék ubé-ubé raya. Watée ék laju uroe cukôp tutong meugudong-gudong mana bak kayèe ku. Ék laju ilôn 2014. 2016 lôn jak lom sigoe teuk, jak umrah dudoe ngon ayah Cali. Rupanya na reunyeun rak keu lôn kalon. Ga jui teumèn meunan mangat ék ilôn liko ku ék watée kujak awai. Teuma hana meuhi kobong lôn, kon lôn sidroe geutat ramé ureuëng ék rak-rak likot. Mam nyoe bangai ka meuhi ju ban saboh padang nyan dah hi bangai di mandum. Nah, rupanya ban troh watée nyan, lôn kalon teungku na ureuëng ijok spidol keu geutanyoe, ijak untuk ureuëng jak jok spidol. Lôn pike puta spidol, lôn hana lôn tueng kan. Lôn kalon untuk ureuëng laén, rupanya teungku jak tuléh-tuléh nyan. Tuléh macam tuléh, tuléh nan jodoh. Rupanya di ureuëng jok spidol nyan ipeusewa spidol. Dudoe milakée deuk péng that jai-jai. Awak-awak Pakistan, awak India dum. Yak mita ipeungeut tanyoe dum. Ilakée péng nyoe basa tanyoe ka 300 ribée lakée. Padahai beu lam pakèk spidol laén tajok pulang ka 300 ribée lakée péng. Di ureuëng meugum pakèk di nan pulan pulen ini tu itu bak yo teubacut ka. Yo teuh bak tanoh gak endak pakèk keunan ka keujok tu. Nya meunan. Rupanya ureuëng geujak keunan geutuléh laju. Siap tuléh. Tuléh nan jodoh. Lôn kalon di awak nyang bahasa Inggris, bahasa Inggris tuléh, nyang bahasa Pakistan, bahasa macam tu di Indonesia tuléh laju, tuléh. Ilôn ban lôn jak keunan hana pat tuléh lé lôn. Di gob ituléh laju, ilôn hana lôn jeuet teungku. Bak tuléh-tuléh nan jodoh, ilôn lôn teuingat lôn meunoe ban siap tatuléh nan jodoh, meukeunong ta-ateueh nan jodoh gob. Meureuet teugeulong meugabuk tulông ngon gob teuk. Pat tak pakèk keunan nyan. Nyoe tak pakèk, peubuet keudeh meukeunong pih han sép barang kan, nyoe tak pakèk kan. Nya, meunan ilôn nan tuléh-tuléh nyan. Padahai nyang geuyue lé Allah meudoa, nyang geuyue ureuëng sakali tuléh nyan ka duek inan. Batée ubé-bé kursi nyoe raya duek lam lungkiek batée meudoa teuh. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa, meunoe doa. Aneuk miet muda-muda meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, ha? Nyang gadih-gadih nyang teungoh main HP nyan. Nyang gadih-gadih nyang trok keudeh meudoa cit. Meunoe nyang gadih-gadih biasa ka tanyoe karena pura-pura harôh bacut, bèk meuri that Aceh lah kan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Nabi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang duek miyueb tenda. Kana cuco-cuco tu kan, trok keunan meudoa cit. Man peulakèe Teungku, lakèe jodoh. Man jodoh kana Teungku, lakèe tamah. Nyang peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin. Ha, beuraya kheun amin, na deungoe? Na, amin beuraya, doa bèk ôk baca. Bèk deungoe peurumoh. Latih laju, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng Kuta Batèe, meusen tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot hana geudeungoe, amin. Rupanya nyang pina doa tu apa? I peurumoh, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Keu malaikat bunoe kheun amin, nyoe ka peugah bèk meukawen laén, kuantok ulèe bandua keu teubiet sam le. Ka, i Nabi Adam, ban deuh Siti Hawa meutreun teuk jak meureumpok ngon Siti, nyan bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan Padang Arafah, puta Arafah, meuturi keulai. Arafah nyan kan berkenalan basa nyoe. Nyan, meureumpok teuk ngon Siti Hawa ku. Ya, jadi Padang Arafah ngon Jabal Rahmah nyan na dalam tanoh hareuem, ya, teumpat ureueng wukuf di Arafah. Al-Hajju Arafah. Jadi, tanyoe barô geuboh nan haji nyang keubeuna wukuf di Arafah. Ya, beda haji ngon umrah. Umrah hana wukuf jih. Ya, maka hana kheun haji. Haji kecil basa tanyoe. Ya. Ka muphom, ya kan? Ya, hai meusti dub nan lôn peugah nyan hana kon meuileumèe. Nah, nyang keunan ureueng peugah teungku gadeh, gadeh, hana meuileumèe, cit ka peugah ikah ma ku. Ya, nyang trok bak nyan, nyang dub nan tapeubeuet, mantong hana peugah lucu-lucu dah peugah keu tanyoe, ya. Ya kan, lam kitab. Ban meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet ju su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim droe, ya Allah. Nyang geupeugah ibu Tuhan nyoe, "Wala taqraba hazihi syajarah," watèe lam syeuruga. Bèk kapeutoe droe keu bak kayèe nyoe, "fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe kapajoh kah zalim. Nyang keujeuet geujaweueb Nabi Adam, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," kamoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu nyan bak babah bandua geuh, "Rabbana zalamna, Rabbana," meuthon-thon ngon "Rabbana zalamna." Hana geutueng-tueng doa lé Allah lom. Pajan barô geutueng doa lé Allah? Bak saboh watèe Nabi Adam roh neukheun lam babah, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan nyang aneh. Ngon beureukat Nabi Muhammad ka lheueh lahé. Nabi Muhammad ka lheueh geupeugah Tuhan. Nabi nyang peurtama Adam, keudua Idris, Nuh, Saleh, Zakaria, Hud, nyang saboh-saboh nabi nyan meuribèe-ribèe thon na nyang na, 600 thon lheueng. Meunyoe meunan Nabi Muhammad kon trép that-that mantong. Tapi teunyata Nabi Allah Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ban geupeugah neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok aras. Nyan, aras bak geugilho lé Nabi Muhammad, meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri teuma Muhammad hana kupeugöt lom? Geutanyong lé Allah. "Wa lam akhluquhu," galom kupeugöt. Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah, watèe neupeugöt lôn. Fayanfukhu min ruhi, watèe neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya watée geupasoe roh Tuhan dari ujong gaki ék roh. Dari ujong gaki Nabi Adam iék roh, trok bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék lom, trok bak pusat ipiôh, dari pusat iék lom, trok bak dada ipiôh, dari dada nyoe keunoe bak rukung trok. Nyang keujeuet itanyoe iteubiet roh lagée nyan. Teubiet roh tanyoe lagée nyan. Roh hana tatupat iduek, tapi teubiet lagée nyan. Nyang keujeuet na ureuëng kan meusti tapeugah roh bak gaki, na ureuëng teuh ka puntong gaki, meuseupet gaki, koh gaki, hana maté kan? Na ureuëng hana maté gaki ka hana, rupanya roh ka iék bak pusat. Na ureuëng nyang ikoh bak keuieng ju sikhan ju ikoh, hana maté cit, iék bak dada roh. Na ureuëng nyang ka iplah dada, keunan iplah dada operasi pasang ring macam tu, hana cit meuleungai keuh, rupanya roh iék bak rukung. Tapi meunyoe takoh takuem, maté ureuëng. Keunoe roh iék. Maka watée iék roh Nabi Adam ka trok bak rukung, nyan wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, "Lôn beuet ulée, ya Allah." Bak meubeuet ulée nyan, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras. Nyan deuh geukalon Nabi Adam bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue ta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh. "Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Watée lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, hana mungken, ya Allah, lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Hana meulheueh ngon nan laén. Meunyoe meunan, ya Allah, pasti Muhammad mulia. Nyang keuneuk peuamphon lôn ngon nan Muhammad nyan, ya Allah, ngon nan Muhammad. Kon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka lheueh geupeugah. Ngon nan ju, neupeuamphon lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe nyan kapeugah Adam, sadaqta ya Adam, ka beutôi kah." Nyan kheun Allah Taala, geupeuamphon lah Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyan mulia Nabi tanyoe, neutrok bak nan mulia. Nyan geupeuamphon. Meunyoe meunan tanyoe bak Allah Taala malam nyoe, lagée nyan tameudoa bak Allah. Ya Allah, Nabi Adam neupeuamphon desya Nabi Adam ngon nan Nabi kamoe. Nan Nabi kamoe, Nabi kamoe gohlom na, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, kamoe malam nyoe nyang na di gampông Kuta Batée nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Mandum desya mak kamoe, desya ayah kamoe, desya ureuëng syik kamoe, gurée-gurée kamoe. Neupeuamphon desya kamoe nyang ka trok nyoe, ya Allah. Dan neupeuamphon desya ureuëng lam kawan nyoe nyang paleng rayeuk desya, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang pidato, ya Allah. Neupeuamphon desya gobnyan, ya Allah. Neupeuamphon desya mandum. Neukheun amin, ya. Amin, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. I kamoe kon ngon nan Nabi lé meulakée, ya Allah. Pakon nabi-nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe. Malam nyoe kamoe peuringati uroe lahé dan Nabi ka neupeuwafeuet keu bak kamoe. Nabi kamoe ka wafeuet, ya Allah. Kamoe malam nyoe, ya Allah, nyoe kheueh umat Nabi Muhammad. Neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Neubeuet jaroe, mi nak tameudoa. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. Ana keumantang leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.